W'igihugu cacu niwatwereka akarorero. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Ibikorwa byo kubaka amashure n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Amavuriro n'aya twese Abarundi n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Ugusukura Uburundi bw'iwacu n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Kurya dukora ibikorwa rusangi n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Gukingira ibidukikije yemwe n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Ibikorwa biratuvuganisha, ibikorwa biraduteza imbere, nayo mwibuka tw'akanyamuneza, nayo intwaro rusange igakomera. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Bijya byamwa dutera mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Amabungo tugwiza mu mitumba n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Amavoka duteragira hose n'urusangi rwa demokarasi. Ibikorwa by'iterambere rusange nibyo nkingi ya demokarasi. Amabarabara twakoreye neza n'urusangi. Murumva rero ko intara yose nziza ya Cibitoke muri ibi bikorwa rusangi twumva ko ngaho iriho na rijya turi kumwe na ba nyakubahwa abashingamateka mwitoreye, tukaba kumwe na nyakubahwa Buramatari arongoye intara nziza ya Cibitoke, tukaba kumwe na musitanteri arongoye ino komine nziza ya Buganda turimwo, ndetse tukaba kumwe n'abandi basitanteri boba bari ngaha, indongozi zitandukanye zirongoye ubuzi butandukanye, haba ku rwego rw'intara, haba ku rwego rwa komine. Mwumve rero ko ngaho uno munsi mwaje kugira muserukire benshi, abenegihugu benshi bo mu ntara nziza ya Cibitoke batashoboye kuhashika. Ba nyakubahwa bashingamateka mwatowe muri ino ntara nziza ya Cibitoke, nyakubahwa Buramatari murongoye ino ntara nziza ya Cibitoke, nyakubahwa musitanteri murongoye ino komine nziza ya Buganda turimwo, ndongozi mutandukanye mu iteka ryanyu, aha ndavuga abarongoye ibisata bitandukanye bari ngaha mu iteka ryabo, ndavuga abaserukiye urwego rw'ukwivuna umwasi no gukingira igihugu cacu mu iteka ryanyu, abaserukiye inzego z'umutekano muri ngaha mu iteka ryanyu, sinibagire abakozi bo mu nama nshingamateka twagendanye, na mwebwe ba nyakubahwa abamenyesha amakuru turi kumwe mu iteka ryanyu, bene gihugu muri ngaha, umwe wese yiyumve mu iteka Imana yamuhaye. Tugire amahoro twese, tugire amahoro twese, tugire amahoro, ubumwe, umutekano n'iterambere bifatiye ku kwirangurira ibyacu twebwe nk'Abarundi kugira ngo twiteze imbere. Mu nkundire nyakubahwa Buramatari murongoye ino ntara nziza ya Cibitoke, mbanze na jewe nifatikanye namwe ndetse nifatikanye n'abari ngaha mu kubanza gushimira Imana mushobora byose, kuko yadushikanye amahoro ngaha tugasanga na mwebwe mumeze neza, mbere muri no ku bikorwa by'iterambere. Naje ndabasabe Imana tuyihe amashi menshi, kuko nta n'indi shimwe twoyiha nk'Imana. Nongere kandi ndabakengurukire cyane, ndabakengurukire ko naje n'abo twagendanye mukatwakira neza, ndetse nk'uko nari ndabivuze tugasanga mwibereye ku bikorwa. Ntimwavuze muti mwebwe ntimujamwo, ahubwo mwaciye muduha ibikoresho kugira dusangire iyi mirimo. Ko amashi yanje ari make, nsabe mumfashe kugira na mwebwe ndabashimire. Naravye ibi bikorwa duhejeje gukora, naho tutarahwanya neza, nariko ndabaza abahegereye, barambwiye ko tugize umusezero mu birasi bitatu. Ni ikintu gikomeye cyane. Nagira rero ndabakeze mwebwe babyeyi muri ngaha, nkeze mwebwe ndongozi muri ngaha, nkeze mwebwe bibondo muri ngaha, kuko mwabonye ko ishuri ari ikintu gikomeye mu iterambere ry'igihugu. Mbere nameze nk'ubu, sinzi ko novuga guhahamuka canke kumva umubabaro numvise ko iri shuri ryari risanzwe rikora, rigakora ata musezero urimwo. Ni ukuvuga ko umunyeshuri yava muhira yiteguye, ariko agataha afise akavumbi ku maguru. Ni ukuvuga ko umunyeshuri yashirikaye hasi, byumvikana ko ikaye yayitahana icafuye. Ni igikorwa rero gikomeye mukoze, arico gituma ndabashimiye. Nari ndabivuze, ahatagira ishuri urwaruka ntigwiga, urwaruka ntigungura ubumenyi. Mukaba muzi ko urwaruka rwacu tutagwigishije tutoba turiko turarerera Uburundi. Nsabe rero abigisha bari ngaha, abayobozi bari ngaha, abavyeyi bari ngaha, mwese umwe wese mucajejwe, twumve ko dutegerezwa kwigisha abana bacu uko bitegerezwa, kugira ngo ejo tuzoronke abadukorera mu ngata, ejo igihugu kizoronka indongozi zifise ubumenyi bukwiye, ejo igihugu kizoserukirwe n'Abarundi bafise ubumenyi bukwiye, ejo igihugu kizosohore urwaruka rushobora kwitunganiriza imigambi. Nashimye ko numvise ko ngaha hari urwaruka rwagiye hamwe kugira ngo baje mu iterambere ry'igihugu, nk'uko indongozi z'igihugu ku rwego rwo hejuru zirirwa zirahamagarira Umurundi wese mu butandukane bwacu ko yokora ibikorwa by'iterambere kugira ngo yiteze imbere, guhera mu muryango, ku mutumba, muri zone, muri komine, ku ntara, ku rwego rw'igihugu, mbere kugira ngo n'igihugu cacu ahubwo kije mu bihugu biteye imbere, ejo umusaruro tuzowusimbize duhereza ababanyi, tuwusimbize duhereza abagenzi bo hanze. Murumva rero ko mwebwe mwaserukiye abandi uno munsi mutataye umwanya, ahubwo mukoze igikorwa gikomeye, sibyo gayene? Dusabe rero aha hasigaye. Nashimye ko nyakubahwa mushingamateka hano mwitore yavuze ati nije nahatanguje ndi musitanteri. Ndashima ko musitanteri ari ngaha avuga ati dutegerezwa kuriheza neza iri somero kugira ngo abana bigire mu ishuri rimeze neza. Ndabasabe rero ko mutohagarikira aha, ahubwo ko mwokomeza kugira nitwagaruka tuzosange rino shuri by'ukuri ari ishuri ryubatse neza, ari ishuri rikomeye, ari ishuri abana biga bagataha bamerewe neza nk'uko twari twabivuze. Ariko kandi simpagarare kuri ivyo vy'ishuri gusa, subire na jewe ndabibutse ko leta mvyeyi, leta nkozi, ihamagarira Umurundi wese gukora ibikorwa vy'iterambere, cane cane mu gushira inguvu ku burimyi n'ubworozi. Izuba rigiye kwaka. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu aheruka guhamagarira mwebwe mwese Abarundi bose, ndetse n'ababa mu Burundi bakora ibikorwa vy'ukwiteza imbere, kwirici ata muryango wobaho udafise umurimo uvomerwa, kugira ngo dutuze inzara, gutyo ntiturindire kuzorima mu gihe c'imvura gusa, ariko no muci abashobora kuvomera bavomere. Burya rero iyo indongozi nkuru y'igihugu yavuze, bisabwa ko uwo ari we wese ibyo aca abifata akabigira ivyiwe. Niho tuzoshika ku gihugu giteye imbere nk'uko tuvyifuza mu mwaka w'2060. Hariho abo kwibaza bati ntituzoba tukihari, mugabo ndabona harimo urwaruka. Dukorere urwaruka rwacu, dukorere urwaruka rwacu kugira ruzokurire mu gihugu vy'ukuri giteye imbere, gutyo bibuke bati ba sogokuru bari barakoze. Aha mu Cibitoke turazi ko iruhande mufise Rusizi. Ayo mazi ntaguma agenda, ahubwo muyabyaze umusaruro mu kuvomera. Ntimurindire imashini, banza muvomeze dutoya utwo mushoboye. Kumbura ejo uko buca tuzoheza duronke utwuma duteye imbere tudufasha kuvomera umurima munini. Ariko ivyo byose nadondaguye, bene Cibitoke, ntibishoboka mu gihe tudafise amahoro n'umutekano. Nyakubahwa Buramatari n'abo mufatikanije kurongora ino ntara nziza ya Cibitoke, tubasabe inyabune zikomere ku nzego zose. Murazi ko hariho abatanezerwa n'umutekano, hariho abatanezerwa n'ukumva Cibitoke itekanye, hariho abatanezerwa n'ukumva Buganda itekanye, hariho abatanezerwa n'ukumva ino zone ndava turi mu itekanye. Mwese rero, umwe wese guhera ku mutumba, inyabune zikomere, ntihagire umuntu azoza kutudurumbaniriza aya mahoro n'umutekano turimo. Gutyo bizokunda ko twiteza imbere. Navuze umwanya nk'ubu ntuba ari umwanya wo kuvuga amajambo menshi, ariko aba ari umwanya wo kubatera intege, wo kubereka ko turi kumwe. Mpeze ndabahamagarira gushigikirana. Mushigikirane mu miryango, mushigikirane mu kibano, mushigikirane no ku rwego rwa komine. Aho twari ko turakora, hariho abari ko bavuga bati turafise utu tutugoye. Uwufise ikimugoye akabona mugenzi we hari ico yirengeje yomufasha, dufashanye. Niryo ragi ryiza ba sogokuru baturaze, niryo ragi ryiza abo mu bindi bihugu bavuga bati Abarundi ni abantu bafashanya. Iryo ragi ryiza rya ba sogokuru ntiturite, ahubwo turikomeze. Sabe rero ko iki gihe tugiye kwinjiramo kizoba igihe cyo gusarura. Abarimye ntimuzosesagure umwimbu, abarimye ntihagire abazobahenda bimwe by'imigwazo, ngo usange mubisesaguye igiciro k'ikirigi gitoyi cyane, hanyuma muzogaruke kubigura kubibagura k'igiciro caduze. Ubu tugiye kuja mu gihe c'isarura, umwe wese agende yumva ko asarura kugira afashe umuryango, ariko kandi kugira aziganirize kazoza, kugira aziganirize kazoza. Gutyo nta muryango uzosubira kwidoga kutagira amikoro. Nabivuze, nta menshi novuga. Sabe ko Imana Data mushobora byose igume ibagirira neza, kugira ngo dukomeze kwikorera bino bikorwa twese dutekanye, dukomeze kwibera mu byacu dutekanye, urwaruka rwacu rwiga amashuri rutekanye. Imana rero ibahezagire, yongere ihezagire ibikorwa by'amaboko yanyu, tugire amahoro.